хьан лаца ворта. Свет мой, зеркальце, скажи, да всю правду доложи. В этом мире кто крутой, самый сильный, молодой? Рамзан Кадыров. А, нийса боху, дера боху. Вот ты не треснешься никогда, дуй? Отец. ХӀун боху? Мебель мичахь ю? Хьан нана шен цӀе яйтина, хьай ма борз ю хьан отец. А мебель мичахь ю? Цо яц яцаре? Яра. Вот шен цӀе яьхна-кх цо. Как обычно, на два-три дня яхни-ца? Да, как обычно, шен луалц. И цӀа муцца зет, ахь цу оьчул мебель дӀа ца йохкахьара, цо дӀахьур яцара хьуна. Цу тӀе даьлла, цунна балха тӀехь луш ду-кх яхча. Урокаш мичахь е аса? Хьайн цӀахь е урокаш? Сайн цӀахь вац со. А, хьайн лучахь е хӀокху чохь, хьайна таракан санна уггар е, хьайна дахко санна вентилятор тӀехь е, хьайн лучахь е. Отец, синус на косинус тӀетоьхча хӀун хуьлу? Да, авария хуьлу цунах, забар йон, автобус. В смысле? Кактус. Не понял. Максимус. И в конце цхьа ус долу хӀума дац, любой, и твой дун цигахь.